Saringan nomor berapa ini? Paling besar ya? Nomor 5. Ada berapa jumlahnya? Tingkatannya? Ada 3, kita kasih 3, Pak. 6 loh. Kan tadi nomor 5 saringannya. 5. Paling tinggi? Ini paling tinggi. Oh, ini paling tinggi 5. Paling tinggi 5, Pak. Nah, ini hasilnya, Pak. Kasar begini ya. Nah, ini bulir. Kalau mau dihalusin gini dulu caranya. Ya. Baru pakai yang paling saringan. Kopi. Nah, kopi bisa nih ya. Bisa. Ini hasilnya ini Pokdakan Berkah Jaya. Alhamdulillah dapat. Pak Ketua. Pak Ketua Deski Suprianto. Hasilnya bagus tadi 5 kilo ya? 5 kilo tadi. 5 kilo sekitar semenit paling ya. Kurang lebih, Pak. Lebih 1 menit, Pak. Lebih 1 menit ya? 2 menit ada tadi. 2 menit ada. Jadi ini habis ini buka lagi, Mas. Ya, nanti. Jadi kita ini mesin cetak peletnya. Kalau mamang alasnya mampir, Mama. Tahu sekarang udah mampir. Nanti ini saya. Yang udah tidak. Ini dia, saya bawa masuk luar kan. Ya ada Saringannya yang untuk paling besar nomor 5.